Oui, je vois bien que vous ne m'y attendiez pas. Oui, je vois bien que vous ne m'attendiez pas ici. Oui, je vois bien que vous ne m'y attendiez pas. Et que vous êtes surpris à la vérité, mais tout autrement que je ne l'espérais. Et la manière dont vous le paraissez me persuade pleinement ce que je refusais de croire. J'admire ma simplicité et la faiblesse de mon cœur à douter d'une trahison que tant d'apparences me confirmaient, me justifiaient, me présentaient. J'étais assez bonne, je le confesse, ou plutôt assez sotte pour me vouloir tromper moi-même et travailler à démentir mes yeux et mon jugement. Bon, c'est Dan Elvire qui parle, hein. C'est la femme de Don Juan, c'est pas moi qui me mets à taper un délire drag queen ou quoi, je sais pas. C'est Dan Elvire qui parle, hein, voilà. Oui, je vois bien que vous êtes surpris et que vous ne m'y attendiez pas et vous êtes surpris à la vérité, mais tout autrement que je ne l'espérais. Et la manière dont vous le paraissez me persuade pleinement ce que je refusais de croire. J'admire ma simplicité et la faiblesse de mon cœur à douter d'une trahison que tant d'apparences me justifiaient, me confirmaient. J'ai été assez bonne, je le confesse, ou plutôt assez sotte pour me vouloir tromper moi-même et travailler à démentir mes yeux et mon jugement. J'ai cherché des raisons pour excuser à ma tendresse le relâchement d'amitié qu'elle voyait en vous. Et je me suis forgé exprès, sans sujet légitime, d'un départ si précipité, pour vous justifier du crime dont ma raison vous accusait. Mes justes soupçons, chaque jour, avaient beau me parler, j'en rejetais la voix qui vous rendait criminel à mes yeux. Et j'écoutais avec plaisir 1000 chimères ridicules, parce que quand même je suis en short, hein, là, je sais pas si vous voyez, j'ai un short là. Bon bref, il fait 4 degrés, mais bon, c'est pas de problème. Quand on court, on a la foi. Ouais, la foi, mec. J'étais assez bonne, je le confesse, plutôt assez sotte pour me vouloir tromper moi-même et travailler à démentir mes yeux et mon jugement. J'ai cherché des raisons pour excuser à ma tendresse le relâchement d'amitié qu'elle voyait en vous. Et je me suis forgé exprès, sans sujet légitime, d'un départ si précipité, pour vous justifier du crime dont ma raison vous accusait. Mes justes soupçons chaque jour avaient beau me parler, j'en rejetais la voix qui vous rendait criminel à mes yeux. J'écoutais avec plaisir 1000 chimères ridicules qui vous peignaient innocente à mon cœur. Mais enfin, cet abord ne me permet plus de douter. Et le coup d'œil qui m'a reçu m'apprend bien plus de choses que je ne voudrais en savoir. Je serais bien aise pourtant d'ouïr de votre bouche les raisons de votre départ. Parlez, Don Juan, et voyons de quelle air vous saurez vous justifier. Madame, voilà Sganarelle qui sait pourquoi je suis parti. Moi, monsieur? Mais je n'en sais rien, s'il vous plaît. Eh bien, Sganarelle, parlez. Il n'importe de quelle bouche j'entende ces raisons. Allons, parle donc, madame. Que voulez-vous que je dise? Approchez, puisqu'on le veut ainsi, et me dites un peu les causes d'un départ si prompt. Tu ne répondras pas? Je n'ai rien à répondre. Vous vous moquez de votre serviteur. Veux-tu répondre, te dis-je? Madame? Oui. Monsieur? Si. Madame, les conquérants, Alexandre et les autres mondes sont cause de notre départ. Voilà, monsieur, tout ce que je puis dire. Vous plaît-il, Don Juan, nous éclaircir ces beaux mystères? Madame, à vous dire la vérité, ah, que vous savez mal vous défendre pour un homme de cour et qui doit être accoutumé à ces sortes de choses. J'ai pitié de vous voir la confusion que vous avez. Que ne vous armez-vous le front d'une noble effronterie? Que ne me dites-vous que vous êtes toujours dans les mêmes sentiments pour moi et que rien n'est capable de vous détacher de moi que la mort? Que ne me jurez-vous que des affaires de la dernière conséquence vous ont obligé à partir sans m'en donner avis et qu'il faut que malgré vous, vous demeuriez ici quelque temps et que je n'ai qu'à m'en retourner d'où je viens, assurer que vous suivrez mes pas le plus tôt qu'il vous sera possible? Madame, je vous avoue que je n'ai point le talent de dissimuler et que je porte un cœur sincère. Je ne vous dirai point que je suis toujours dans les mêmes sentiments pour vous et que je brûle de vous rejoindre,
puisqu'enfin il est assuré que je ne suis parti que pour vous fuir. Non point par les raisons que vous pouvez vous figurer, mais par un pur motif de conscience, et pour ne croire pas qu'avec vous davantage, je puisse vivre sans péché. Il m'est venu des scrupules, madame, et j'ai ouvert les yeux de l'âme sur ce que je faisais. J'ai fait réflexion que pour vous épouser, je vous ai dérobé à la clôture d'un couvent, que vous avez rompu des vœux qui vous engageaient autre part, et que le ciel est fort jaloux de ces sortes de choses. Le repentir m'a pris, et j'ai craint le courroux céleste. J'ai cru que notre mariage n'était qu'un adultère déguisé, qu'il nous attirerait quelques disgrâces d'en haut, et qu'enfin je devais tâcher de vous repousser pour ne pas vous attirer la colère des cieux. Voudriez-vous, madame, vous offenser à une si sainte pensée, et que j'aille... Ah, scélérat, c'est maintenant que je te connais tout entier, et pour mon malheur, je te connais lorsqu'il n'en est plus temps, et qu'une telle connaissance ne peut plus me servir qu'à me désespérer. Mais sache que ton crime ne demeurera pas impuni, et que le même ciel dont tu te joues me sera vengé de ta perfidie. Sganarelle, le ciel. Ah, vraiment oui, nous nous moquons bien de cela, nous autres. Hein. Madame, il suffit, je n'en veux pas ouïr davantage, et je m'accuse même d'en avoir trop entendu. C'est une lâcheté que de se faire expliquer trop sa honte, et sur de tels sujets, un noble cœur au premier mot doit prendre son parti. N'attends pas que j'éclate ici en reproches et en injures. Non, non, je n'ai point un courroux à exhaler en paroles vaines, et toute sa chaleur se réserve pour sa vengeance. Je te le dis encore, le ciel te punira, perfide, de l'outrage que tu me fais. Et si le ciel n'a rien que tu puisses appréhender, appréhende du moins la colère d'une femme offensée. Dona Elvire sort, donc elle s'en va. Sganarelle reprend. Ah, si le remords le pouvait prendre. Allons songer à l'exécution de notre entreprise amoureuse. Quel abominable maître me vois-je obligé de servir?